Hrơi lơ kơ lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, anih ta jĕ kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ră anai kiăng mơthưr kơ ană ƀuôn sang grăp hrơi mông, grăp hrơi lĕ kơ ană ƀuôn sang Dega ta sem lăng. Yua anŭn mơi dŏ anih ta ƀuôn kơbưi ayŏng adơi ah, mơi hơ̆k mơak abih bang bruă ih sem lăng kơmơi mơđung tơlơi ruă ruai anai. Yua anŭn tơlơi ruă ruai anai hmâo mơ̆ kơ tơlơi čang rơmang hăng tơlơi ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng kiăng brơi ih thâo gir. Laih mơ̆ng thun blan anai kơ tơlơi djru kơ mă bruă ană ƀuôn sang Dega ta kiăng hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Ră anai ta ƀuh lu kring, lu anih, lu kwar yơh kơ tơlơi tơnap tap čŏk hia lŏn ala hma pơdai. Laih anŭn ană dăm ană dra tơlơi djai yua kơ arăng. Plư mplĕč kơ ta pô. Yua anŭn tui hrơi tơm brơi kâo hmâo mơđung đĭ mơ̆ kơ tơlơi yet lĕ tơ ah, kơ tơlơi ih lĕ, tui kâo hmâo mă mơ̆ng thông tin tơ gah anih Krông Pa mơ̆ hă. Kơ tơlơi arăng iâu lĕ kâo ih lĕ. Ih ruai lăng kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Kơ tơlơi arăng iâu nao pơ să. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn Ơi Adai dŏ pĭt wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Việt Nam dih tơlơi dih lăn dua tơnap ih. Wơ̆t Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing dŏ sang krưm ană. Wơ̆t mơi dŏ ƀơi čar Thái anai mơ̆ tơlơi rơngot. Mơi dŏ ƀơi anai anai jing tơm čuh yua ăt huĭ mơ̆. Abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang mơi dŏ ƀơi Thái anai. Jing tơlơi yua či tơlơi Thái đơi hĭ. Mơi pơhĭn tluh yôm ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ anai lĕ Yuan ñu juăt dŏ mă mơnuih hĭ. Anai mơi kâo mơdah đĭ, mơthưr đĭ kơ abih bang ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang ta thâo răng, Yuan năm plư. Tơm brơi gah tring Krông Pa mơi dih. Mơ̆ng tơm dih. Tơm čô ñu mơi? Ñu iâu tlâo čô. Tlâo čô iâu. Kơ ñu tơmă mơi yơh, ñu anai iâu mă kơ mơ̆ng hma yơh. Mă anŏ anăk čreh ba tơnăn mơ̆ ba anai. Anŏ ba anai ƀơi hma dih. Iâu brơi kơ nao wĭt ƀơi sang nao ba anai ƀơi sang să dih. Ba anai ƀơi sang să anŭn. Brơi nao jơnum anŏ Công giáo. Brơi nao jơnum anŏ Baptist. Brơi jơnum đuaĭ wĭt hĭ lăn anŭn. Lăm anŏ jơnum mơ̆ anai. Anŏ dua tlâo tơ̆ng lĕ. Anŏ hơi jơnum anai mơ̆ anai. Mơi răm yơh arăng pơai kơ mơi, arăng ngă kơ mơi. Anŭn lĕ. Tơ ƀing anŏ, ƀing met, ƀing ơi kơ lu yơh, đa ƀuôn sang kơ, đa ƀing met, ƀing ơi yơh, hlơ̆ hăng kơ thơ lơ̆ mơi mă kơ met tơ ta ơi yơh, yơh kơ. Kơ lĕ anai, mơi đaŏ Ơi Adai lĕ anai, mơi kơ thâo, lĕ đaŏ lĕ anai, đaŏ anŭn, đaŏ lĕ dih kơ đaŏ, đaŏ anai kơ đaŏ. Pô mơi kơ mơ̆ng blung mơi kơ hrĕ mơ̆ anai, ka ƀu mơi Yuan hă hrĕ, mơi kơ đaŏ lĕ tơnăn lĕ anŭn. Ƀing ayŏng ƀuôn sang kơ lĕ. Yua yơh kơ lĕ. Mơi kơ đaŏ anai, yua mơi kơ đaŏ kơ mơnuih anai lĕ, mơi kơ đaŏ kơ Ơi Adai anŭn. Lĕ đaŏ kơ mơnuih kơ yua lĕ đuaĭ tui pô anai, đuaĭ tui pô dih. Pô anai lĕ mơi kơ đaŏ Ơi Adai, lĕ đaŏ lĕ anai kơ, đuaĭ tui Ơi Adai lĕ. Lĕ kơ Ơi Adai kơ sa anŭn, đaŏ sa, lĕ sa, thâo đuaĭ anŭn lĕ dih lĕ. Yua hĭ mơ̆ ayŏng adơi met wa kơ, yua kơ ƀuh sĭt, klă sĭt dih. Anai ayŏng adơi ƀuôn sang met wa, tơmơ̆n. Mơi kơ lĕ anai, mơi kơ mơdah đĭ anai, yua kơ Yuan ngă jih anŭn. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Anŏ mơi ƀing anŏ ƀuôn sang kơ ayŏng adơi ñu lĕ anai. Đừng có nghe ông non. Ông Bùi, Bùi lĕ lah. Sơkai Bùi anai. Sơkai Bùi anŭn. Ñu dŏ lŏn Quỳnh Hai, ƀơi lŏn čet ƀôn ê mơ̆ kơ. Tơmơ̆ abih Yuan ñu dŏ pơ anŭn tơmơ̆ bồi thường kơ anăk čreh ba mơi pơ anŭn. Ƀing Bùi hơi dŏ pơ anŭn. Anai pô Jrai lĕ, ƀôn Du lĕ, ih pih. Ih pih anŭn lĕ jing tơlơi lŏ lĕ ngă gah quân đội ñu. Ba arăng ngă quân đội, ba ană plơi pla ngă tơhan yơh. Hĭ anai tơlơi ngă pơ să lĕ, anŏ phó, anŏ bí thư. Ñu anŭn. Phó bí thư anŭn mơ̆ arăng brơi pô âu brơi ao, pô lăng weh mơ̆ mdrŏng ôh, tơmơ̆n gơi ôh, mĭn lĕ mơ̆ mdrŏng, mơ̆ thâo gơi lĕ ƀuôn sang čem čang, kiăng djru lĕ. Tơmơ̆ ôh, mơ̆ djru ƀuôn sang ôh. Ñu yơh ba nao, ñu yơh anai lĕ kơ ƀuôn sang. Anai ñu lĕ anai đừng có nghe thằng non, thằng non kơ thằng phản động ñu lĕ. Phản động kơ tơmơ̆ phản động tơmơ̆ mă lŏn ala Yuan đó. Kơ tơmơ̆ anai ƀơi Hà Nội thì kơ lĕ phản động tơmơ̆ mă tài liệu Yuan hĭ. Thực tế Yuan trŭn ƀơi lŏn ala ta anŭn. Ñu anai ngă ta phản động ta. Kơ thằng Bùi lĕ kơ thằng phản động, kơ thằng đi cướp đất đai. Người dân của người ở Buôn Y. Rồi Buôn Y không cho, Buôn Y là nó xóa bỏ đi cái tên gọi là Buôn Y, Buôn Dũ. Nó nói là cái làng đoàn kết. Ông Bùi là mới đi 2085, 84. 84 ñu nao. 84. Rŏ anai đĭ lĕ. 84 ñu ka truh mơ̆n hă ƀing ih ƀơ̆ng, ƀing ih mai hă anŭn, nao lŏ pơ anŭn. Đấy, bây giờ là nó đi, nó nói là làm Buôn Y, Buôn Dũ là làng đoàn kết. Đoàn kết chỗ nào? Đoàn kết hăng ñu ih ngă anai. Tự đi ép người dân, đi không đi họp, không kêu anh em tập trung vào đó, nói là làng đoàn kết, tự nhiên là ghi vào đó là làng đoàn kết. Không có đoàn kết với người Kinh đâu. Người Kinh đi chiếm đoạt tài sản đất đai của chúng tôi, bắt đi tù người dân chúng tôi. Đấy, cái thằng Bùi, đây là non nói tiếng người Kinh đấy. Tiếng Việt đấy. Tôi nói cho ông Bùi, đừng có nói tôi là không biết nói tiếng Việt nha. Đó là tôi nói với thằng Bùi ấy, thằng Bùi là cái thằng kẻ xâm lược, xâm lăng đất đai của chúng tôi. Bắt đi tù người dân chúng tôi, giết anh em chúng tôi, bỏ thuốc độc người đạo Đêga của chúng tôi. Đấy, chúng tôi là không bỏ đó, người khác là tôi không biết, nhưng mà riêng tôi không bỏ cuộc đâu. Khi nào tôi vẫn gặp cái thằng Bùi. 10 năm ấy lẽ. 10 năm cũng chưa muộn, 20 năm vẫn trả thù. Ông coi chừng tôi, ông biết rồi đó. Ở đó là ông biết tôi rồi đấy. Kể cả ở Krông Pa đấy. Đấy. Đừng có nói tôi là người dân tộc ngu nha, tôi là vẫn đủ số. Trong ông mà ngu, ngu là không biết nói tiếng Jrai. Tiếng Jrai. Đấy. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ hrăm thư lăng pơai lăng lah, tơlơi Yuan anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua tŭ ăt mơ̆ mơ̆, ăt yua mơ̆. Anai kơ pah pai. Yua anŭn ta hiăp tơ anai lĕ ană ƀôn sang ta pơ Thái anai. Lĕ ayŏng adơi ta pơ čar Việt Nam dih. Ñu dŏ hil mơ̆ng ta, yua hơget ñu hil ta, tui ih ƀuh dih. Tui kâo hil anŭn yua kơ ta mơ̆ anăn Yang Yêsu, mơ̆ng Yang Yêsu. Ñu hil ta, yua hơget lĕ. Dua tlâo dơ̆ng lĕ ta đuaĭ ră anai ta phaih mơdah đĭ, yua kơ ñu mă lŏn ala čăm ƀing krư̆ kơđăl ta. Pơjing ƀing ta lu lĕ yua kơ ta mơdah đĭ phaih đĭ. Tơl anŭn ñu mơ̆ anŭn hil. Anŭn ñu hil ta. Dua tlâo dơ̆ng lĕ. Lĕ ñu hrăm lĕ kơ đại học, mục sư, đa anăn lĕ. Djơ̆ ƀu mơdah đĭ lĕ. Tơlơi soh lĕ. Djơ̆ ƀu thâo khăp kơ ƀôn sang plơi pla lĕ. Ta lĕ mơnuih mơnŭk tơ mơ̆, ñu lĕ kơ ta ƀu đu soh tơ mơ̆, samơ̆ mơdah đĭ kơ bruă ñu ngă. Bruă ñu ngă anŭn, ñu ngă kơ ƀôn sang. Ngă hmâo. Tui anai kâo ta pah pai dơ̆ng. Pơ Yuan ñu djơ̆ yơh ñu hil kơ ta. Yua ñu hil ñu kiăng mă lŏn ta, kiăng pơjing ta. Pơ dăng Jrai ta mă hil ta pô, mă hil ta hil ta kơ ih anai hiư̆m pă lĕ. Tơlơi lĕ. Tơlơi anai kâo ƀuh anŭn Yuan čôt čao ñu brơi prăk, ñu ƀơ̆ng prăk, ñu ƀing alah ñu ƀing. Ñu hơi nô phản quốc. Ñu hơi phản động. Yua kơ krao sŭ ta sĭ ta kơ Yuan. Mă ta lĕ brui brơi kơ Yuan. Yuan brơi prăk nô ƀơ̆ng ñu hơi alah ngă bruă. Lĕ anŭn dơ̆ng alah ngă bruă, lĕ alah nô. Yua tơlơi nao ƀu hmâo dih tơlơi. Lŏm ta yua tơlơi alah ñu hơi. Yua kơ arăng čôt čao anŭn krao anŭn yua sĭ ta kơ. Krư̆ pơjing ta kơ. Anai Yuan brơi anŭn anŭn lĕ Yuan tơm blang lĕ ñu hrăm tơlơi Yuan tui Yuan anŭn. Anai jing tơlơi ñu krao wai ta ngă wai ta lĕ. Anai čang kơ Yuan lĕ ñu lĕ mơnuih tơpă. Mơnuih djơ̆. Yuan pin lĕ rông pơ ta lĕ. Anŭn yơh. Yuan kơ đảng, đảng lĕ đảng Yuan kơ. Pơ ta anăk Đêga, anăk Jrai ƀe ta. Tui kơ ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tui nô čăm gru ayŏng weh. Lui kơ dih yơh. Lui dih lĕ. Kâo bơni Ơi Adai Khua Yang kâo lĕ, kâo tui duah mơ̆ng đưm đă ră hlâo kâo hmư̆ mơ̆ ayŏng adơi ta lĕ, čăm gru, čăm gru ayŏng adơi ta. Hla kơ anŭn, hla kơ Yuan kơ anŭn. Čăm gru Yuan kơ anŭn. Ta čăm gru ta pô. Tơ kâo hrơi truh mơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo anai ñu lĕ hlơi kâo ƀuh čơmol kâo či ƀuh ñu anŭn khŏk ƀăng čơpŏk. Tơ hrơi mơ̆ng anai kâo ƀuh yơh, kâo hmâo yơh, tơ kâo yơh. Arăng brơi đàng hoàng. Mơngăt arăng brơi đàng hoàng yơh, anai ñu lĕ mơngăt jua đưm đă ră hlâo čăm gru ta anai. Kâo hmâo ayŏng adơi kâo hŏk mơak, kâo pĭt mơmŏt, kâo tơklông mơ̆, kâo pơai mơ̆, kâo eo lĕ Ơi Adai mơ̆. Lĕ kâo dŏ pơ plơi pla tơ kâo hmư̆ mơ̆ arăng lĕ čăm gru hla kơ ta anai anai kâo thâo ƀuh. Tơ hrơi mơ̆ng anai kâo ƀuh. Kâo dưm tơl dia kâo ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo mơ̆ nik. Ƀuh hmâo lĕ đăng đĭ lĕ. Đăng đĭ lĕ ayŏng adơi. Kâo hŏk mơak ayŏng adơi. Anŭn čăm gru tŭn ơi yă ta mơ̆ng đưm đă. Lu kơ Yuan nao anai kơ prai rai pih. Anŭn yơh. Anŭn kơ hmâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Ƀiă ča čô Yuan hmâo. Yuan anai čem pih, pơjing pih ta. Kơ thâo ƀĕ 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 anŭn pơjing pơlôč pih mơ̆ lah. Lah. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng kơ thơ đĭ yua kơ Yuan plư, Yuan plač. Đaŏ Ơi Adai lĕ plư nao anai nao adih. Lĕ anŭn čuh brơi mơ̆ ngă brơi yang lĕ dơ̆ng. Lĕ anŭn lĕ hơdai kâo kơ pơ anai lĕ. Người phản quốc ñu lĕ. Kâo tơmô phản quốc, tơmô bán nước hại dân ñu lĕ. Anai, ih ƀuh lĕ anŭn. Ih dua ñu, ih pơhĭ lĕ anŭn. Kâo thâo biă ayŏng adơi. Đơ ƀing ngă cán bộ, ƀôn lan, ƀôn lan anŭn thŭn ƀơi hrơi pă. Lĕ Ơi Adai brơi ta bưp ƀô̆ ta thŭn ƀơi hrơi pă. Lĕ ih čang nao. Dia ih pơbưp kâo. Ƀôn lan ih ăt bưp mơ̆. Bưp anai ƀing ăt čô čĕ dia ih ăt bưp mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ hyu anai lĕ. Mơ̆ yua kơ mơi đaŏ, đaŏ Ơi Adai đaŏ anŭn, đaŏ Yang Yêsu arăng hil mơ̆ng hlâo laih arăng tơčăm tơpiêng tơngă kơ mơi Yang Yêsu. Mơi kơ ăt sĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ lŏn ala mơi kơ, mơi yua kơ ƀôn sang mơi kơ, yua kơ ayŏng adơi mơi kơ, ayŏng adơi ƀôn sang mơi kơ hyu. Yua lĕ hyu mơi kơ hyu đôč đač ôh. Yua lĕ kâo pơthâo, yua lĕ ƀuh ayŏng adơi ta, lĕ ayŏng adơi ta met wa kơ mơduôn ta. Ƀing mơ̆ng đưm đă ră hlâo kâo pơthâo, lĕ đuaĭ. Đuaĭ mơ̆ lĕ nao pơ anăp ƀing gơ̆ mơ̆ lĕ arăng kơtư̆ juă đĭ dih. Đuaĭ năm đuaĭ gơ̆m đuaĭ kơdŏp hĭ. Kâo đuaĭ kâo lĕ mơdah đĭ yơh. Kâo ƀu mơdah ăt djai mơ̆. Mơdah ăt djai mơ̆. Kar kaĭ čô. Mơdah kơ arăng thâo. Lĕ kơ arăng ƀuh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Djơ̆ laih. Bơni ih lu lah bơni ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih tơdah mă ču kơ tơlơi yet lĕ ih ƀuh thâo ih thâo klă ƀuh pơñen. Kơ tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ pơ Thái, lĕ dŏ pơ Mi, lĕ dŏ pơ Việt Nam ih. Ñu ƀuh, ñu lĕ ƀuh ƀing mă ču, ƀing mă lư rĭ hrơi hiăp đĭ. Ñu lĕ hlơi nao hmư̆ kơ ñu, ñu ngă mă ñu lah, ñu lĕ. Pơdah mơi ngă mă mơi nao kơt kơ hil lĕ, anai yơh. Yua bruă djơ̆ yơh kơ hil. yơh lah. Anŭn ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn tơlơi anai lĕ jing dah ta ruai tơlơi đaŏ hơi tơlơi ta lĕ, dah tuh kơ tơlơi đaŏ lĕ yang sat kơ čut. Ơ lah. Pơ dah ruai lŏn ala lĕ, kơ bruă lĕ kơnuk kơna Yuan. Kâo ƀuh anŭn tơlơi mluk ñu yơh dêh. Ơ lah. Tơlơi mluk mơ̆ng pă ñu mă. Ta anăk Jrai bĕ, anăk Đêga đaŏ Ơi Adai lĕ Yuan lĕ đaŏ Đêga dơ̆ng lĕ. Đaŏ Đêga lĕ mơ̆ng Yuan dơ̆ng. Đaŏ plih tơlơi đaŏ dơ̆ng ta. Anŭn yơh ta rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi gơmơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mđung. Khă dah ƀing ih pơrơmut gơmơi, mơi ƀu djơ̆ mơi pơdah brơi kơ ƀing pơrơmut, mơi pơdah brơi kơ ƀing mơnuih hiam, ƀing mơnuih thâo krŭ, mơi pơdah anai. Ƀu djơ̆ mơi pơdah brơi kơ Yuan, ƀu djơ̆ mơi pơdah brơi kơ ƀing mluk ôh, mơi pơdah ƀing rơgơi. Brơi ñu sem lăng tơlơi thâo khăp ană ƀôn sang, brơi rŭ lŏn čar ta hmâo tơlơi rơngai. Anŭn mơi dŏ pơdah anai mĕt wa. Đa lĕ anai lĕ kơ ta, ƀing ñu hiăp tơlơi anŭn mơ̆, mơi ƀu kiăng hmư̆ kơ ñu, hiam ta pơdah kơ ñu hmư̆ hă? Ñu či hmư̆, hmư̆ kơ hmư̆ lui či lăng lĕ ƀu lăng lui. Bruă mơi pơdah gih lăng tŏ mơi pơdah mơ̆. Gih ƀu lăng ăt mơi pơdah mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi pơdah ƀing hiam anai, ƀu djơ̆ pơdah ƀing mluk ôh. Ta ngă hma ai. Tơ ñu ngă hma ñu hơi mơ̆ kơ ƀơ̆ng ai. Ñu mơ̆. Ta ngă hma ta mơ̆ kơ ƀơ̆ng. Anai mơ̆ kơ ta pơdah ta mơ̆ kơ ƀơ̆ng ta thâo. Ñu hơi ƀu ngă anai ñu thâo. Samơ̆ lu mơ̆ lah arăng lăng ta lah hơpô lah tơm tôh lah. Bruă anai đôč yua Việt Nam ñu găn đôč, čơhŏ Việt Nam găn mơ̆ng rơbăn tăm yơh lăng. Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang, hmâo mơnit mông mđung dơ̆ng tơlơi yit lĕ anai. Kâo khăp pap abih bang ih sem lăng.